a'i ffrindiau yn chwarae cuddio bore yma. Tro bolgi yw i gynta. I chi'n gallu gweld clustiau oren bolgi yn cuddio yn y gwely? Ha ha, pipo, bolgi! Rydyn ni'n dy weld di! da iawn bawb! Mae chwarae cuddio yn hwyl yn diwe. A gewn ni ragor o hwyl nawr dan y dŵr gyda chriw'r Octonauts. Mae Cyw a'i ffrindiau yn chwarae cuddio yn y tŷ bore yma. Tro llew yw i nesa. Ych chi'n gallu gweld mwng melyn llew yn cuddio tu ôl i'r gader? Pi-po llew, rŷn ni'n dy weld di! Da iawn bawb! Chi'n dda iawn am chwarae cuddio. Amser am stori wirion nawr gyda Tyd-cu yn byd Tyd-cu. Chi'n barod i chwarae cuddio gyda Cyw a'i ffrindiau eto? O, iawn. Tro Jungle yw i nesa. Ydych chi'n gallu gweld Jungle yn cuddio tu ôl i'r golau yn yr ystafell wely? Pi-po, Jungle! da iawn, bawb! Dewch i ni fwynhau y crads bach gyda'n gilydd nesa. Mae Cyw a'i ffrindiau yn chwarae cuddio yn y tŷ bore yma. Plwmp ar deryn sy'n cuddio tro yma. I chi'n gallu gweld trwnc hir plwmp yn cuddio tu ôl i'r soffa yn y lolfa. Ho ho, pi-po, plwmp a deryn. O, mae chwarae cuddio'n hwyl yn dywe. Llond lle o anifeiliaid nesa yn anifeiliaid bach y byd. Tro Cyw yw i guddio nawr. Ych chi'n gallu gweld crib coch Cyw yn cuddio tu ôl i'r tywel yn yr ystafell molchi? Ha ha! Pi-po, Cyw! Ry'n ni'n dy weld di! Da iawn, bawb! Dewch i ni fynd ar antur nawr gyda'r pawenlu yn y patrôl pawennau. O'r diwedd, tro triog i mi guddio. I chi'n gallu gweld triog yn cuddio o dan y bwrdd yn y gegin? Ha ha, pi-po triog! da iawn bawb! O, mae chwarae pi-po yn hwyl. Mae'n amser ar brofi nesa gyda'r gwyddonydd Spark.